Horas dita saluda pay mamulak hosaluja binay majo tongosan siya belian. Pitu do guarni godang ditiki hita membuat tuani godang. Ima dia ke guarna na perjulu godang mamita mangalualuhut tua mata na mertua di bata na pedua helihun godang alualu tu sahalan ya kau pun naung perjului na petuduhun pita-pita asa dia lualuhun tua mata raja suang ni pangisini luet na taingani na pau patun ima godang mula-mula na palimahon ima godang soba na paunopon ima godang liat-liat na pepituhon ima godang sebi-sebi. Jadi filosofina dohot akka atusanna na perjulu seheli ima godang na mga luhut to mata na mertua di bata somalla doi say mangido dohita ditangyang ta anggie tututu hatta na madongani asa totong dileo dihita tir ni pikiran rohadami dipedawakkan asa ebet-ebet dina memuka ulau tak satu na mangujungi totong bui hita dengan merdelan ulau tak jala asa di bagasalas ni roha na pedua hon ia dua mai tu sahalan yuput na perjulu bakko doi dihita halak batak asa makorasi dia kasahalan yuput toka tong nasi dia mga ribu-ribui bui sonak kita so haribu-ribuan dina mangula ulau tak jala napa tuluhun so maladui say mangido hita nia luhut to matereja do tu pangisi ni duet na taingani hati dia dong aka diluat ta asa sumisi aka nasoni halomon ni roha asa bui hita mangulahun ulau ta totong di pedau akana so tahalomohon asa unang adong dia kana manodani ulau ta na pau patun so maladai godang mula-mula siajur mula topa asa mula gebi mermula horas dihita na merpungu aka tangyang pangiduan tua mata paddi na palimahon ima godang soba molo godang soba somalamon delen mersetebi idu asa diduk hatane tue-tue asa tanga dobotohon ujung na ima jeri-jeri 10 pasapul sedahu si majujung marsoba hami marsoba huhuasi ati dia adongan nong dia kana hurang lubi sien akapadohan terlumubi masien hita hesuhuton anggia amat tereja inata suripede terlumubi ma pargonggom asa totong merpemueti ima dihatani godang sobah napa onopon ima godang liat-liat ido asa didok tupadde sirajai taita sirajai tuitu tung malo mamita merhute uning-uningan
tua mata nomor 2 di bata angget tu lihat kebe lihat horas di hita nomor pungu jele teruli sahat ma diaka pasu-pasu hima dihatani kodang lihat na pa ono pun na pa pituon ima godang sebi godang sebi on umana niro na asa marsi sebi-sebian marsi siu kan marsi horasan so malau dia ka namar donga tuju molo diuleun akan belge manang ulau bius beliau mamusian nong tiki tu hule manang tu pamoruon sian hule tu pamoruon lima di namar donga tuju laus oma bui mau dison di tebene akka godang marmeme molo di pengulihun anak kita do pembuli parsohut ni boru so malas say pangido do asa manutol parumain dohot yanakun isoma di pasahat may godang marmeme di godang sebi magwarri jadi mularong pek ketebehen peweluhun pesiehun aka godang pita-pita aka hiburan sede contoh kalau do mangido dia akan berperiben manang khusus boru mangido tortor neside ditarik ma pengantin artina molo sia sapi sapudu pangkuraun i aka godang hiburan namai lawatanna pitu do nakaning hatani godangi ima na mangelueluhut tu mata nomor 2 di bata el mangelueluhut tu sahalan yakau putanong perjulu mangelueluhun tu amat tereje doh tu pangisi ni luet na taingani na paupaton godang soba na palimaho godang mule na paunopon godang liat na pepituho godang sebi mula rong pedigijang nion aka godang hiburan magwarra aka tebehem ma lapatan na jadi suang nima amat tereja inata suripede terlumu bima dia kasuduk na poso ati dia nahurang adol dia kapadoan bui mahita marsi komentaran manang mabay masukan marhiti komentar like dohot di subscribe horas